Josh wedi dweud mae'n mynd i ymuno gyda ni nawr. Mae'n, awesome. Croeso i'r stream, pawb. Croeso i'r stream. Croeso. Yeah. Oh, hoffi background ti, o? Diolch. Wow, ti gyda lot fwy o le nawr yn y cyberpunk world ti. Chwarae teg. Mae'n a little bit laggy, ond... Po amser laggy pryd ni'n ar yr main menu am y reswm. Oh, yeah. Yes. Mae gen i... Hwna'n desired frame. Oes na... frame limit? Ie, ni'n bit PowerPoint-y. Yeah. Gyda fi FPS counter ar top. Dwi'n meddwl bod yn manual iawn. A fi methu rhoi frame limit? Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl wedi cael y conversation yma blaen. Does dim ffordd fi rhoi frame limit? Oh, maximum frame rate. Mae'n rhaid fan yna, Oh, wow, ma'n yn. Os rhaid rhoi e i... 60. Ydy hwnna wedi helpu? Hwnna wedi helpu, edrych hwnna. Oh my god, fi... Dyfan. Oh, ma'n yn syniad nod. Rhywbeth rwy wedi... Dyfan. Rwy fi'n darllen hyn, ac mae'n gwneud lots o synnwyr. Yeah. Like, rwy'n pob amser rwy'n chwarae gemau, rwy'n unlock o frame i bod yn maximum. Oherwydd mae gen i 144Hz monitor, so rwy eisiau cael y maximum. Bragging. Ond... Swnio fel Emrys nawr, gyda i fi. Whoa. Dwi'n mynd y 44Hz monitor hefyd. Oh, alright. Pryd ni'n streamo, mae'r stream dim ond maximum o 60. So beth yw pwynt? Yeah. Dyna beth fi wedi bod yn dweud ti. Dros 60 pryd ni'n streamo. Beth ti'n streamio mae'n limit o... Wel, os mae'r frame rate yn fwy, mae gallu cael effect ar OBS. Oh. Yeah, so apparently os ti'n cael like issues efo OBS, like rwyf ni yn, edrych, mae'n nice smooth nawr. Just limit the frame rate i'r 60 rhywbeth, a bydd OBS yn mynd, mae gen i resources nawr. Dwi'n gallu creu eich frames. Mae'n 2023, dwi'n allergic to 60 frames. Dwi'n allergic, though. Ti'n frame snob, ond i ddim yn cael ti'n fel frame snob. Beth os rwyf fi'n dweud o ti? Lag a frame snob. Beth os rwyf fi'n dweud o ti? Mae'r laptop gwaith fi, mae'n Dell, like, crappy little Dell. Mae'r Dell wedi artificially limito y HDMI port arno fe i like 1080-60. So pryd rwy'n plug fe mewn i'r ultrawide fi, rwy'n cael 340, 140, full resolution, ond mae'n limited i 29.9 Hz. Oh my god. Mae'n... Dwi'n meddwl hwnna di speed PowerPoint, dwi'n meddwl, ie? Yeah. Maybe in like, mae'n awful. Like, rwy'n agor, you know, the start menu, and it's like... Mae ultra-wide monitor fi, specifically gyda'r sim racing fi, y 200Hz monitor. Rwy'n methu mynd nôl. Cos dwi'n dreif y car. Pwy dwi'n dreif y car, dwi'n eisiau crashes na, so... Yeah. Rwy'n methu mynd nôl i 16:9. Mae'n just weird. Like... Dwi'n fi ultra-wide yma na, ond dwi'n beth i'w siwr dde. Ar gyfer every day to day. Mae'n perffaith i fi, her. Or rwy'n web developer, so mae'n really nice am y code. Rwy y code lan. Ond... Yeah, mae'n just weird. Mae'r monitor hyn yn curved hefyd. So pryd rwy'n mynd môl i'r 16:9 rwy weithiau, mae'n edrych fel mae'n curved y ffordd anghywir. Yeah. Mae'n like weird visual thing. So yn edrych arno fe, and I'm like, mae hyn yn anghywir. Mae hyn yn edrych rwy flat. Ie, mae gen i... So, dwi wedi prynu monitor ultra-wide fan'na, 1080p ultra-wide, a dwi byth yn iwsio fo heb blaw os dwi'n sbalio ar asio ceir. A ddim yn gen i set-up arall am yma efo 40p monitor. A mae'r ail monitor fi yma fan yn portrait, just cos mae'n edrych mwy cool. Yeah. Ain't gonna lie. Mae'n cool. Portrait yw'r new in... Ti wedi gweld like a ultra-wide setup rwyf fel fed Linus Tech Tips yn gwneud? Oedd like 6 ultra-wides mewn portrait i creu like massive screen. Oh my god. Na, peth sy'n fashion rwan, 2 screen vertical, a 2 screen, a screen uwch ben y screen yna. Oh yeah. Hwna sy'n fashion rwan. Mae'r un top yn tilted amdana chdi. Yeah, did you gweld hwnna? Dwi'n ofyn i hwnna yn fama, cofio fod disgyn y benna fi.
Yeah. Be di'r scare pass? Ydw i efo'r scare pass? I remember my power button when, like... Ydw? Remember got- mine O, hwnna yw e. battle pass? Like, free battle pass. Ond mae'n dweud R to activate. Yeah. Yeah, ti ddim yn gallu cael un activated ar un tro. Oh. So yr un efo tick yw'r un sy'n activated. So, like, yr X, ti'n, like, you know, mae'n just fel normal battle pass, ti'n unlock y stuff. Oh. Of the XP ti'n cael. So, Mae'n- os ni gyd yn activato Ashes of Scare Hotel, pan... Bydd hwnna'n helpu ni neu na? Na, mae'n just... Dim otch, ti'n cael dewis, Na. wyt? Yeah. Ah, So, okay. like, efo, like, a battle pass, ti'n cael XP, a fwy XP ti'n level o lan, ac ti'n cael unlock o stuff, mae just cosmetics, like masks, Okay. icons, voice lines a stuff, a mae just different pethau wahanol am pob pass. Yeah. Ie, mae'n canol o dolyg. Dwi'n Oh, siŵr. yeah. Oh, Oh, no, ma' 'na- horrifying. Emrys, yw'n ni meddwl stream diwetha, bydd yn really cool, gyda'n MIDI keyboard / stream decks, bydd yn Ie. ffynnu i ni creu samples o'r ych a fi, fel rhywbeth, pan mae rhywun yn dweud rhywbeth yn chat, ni ddim yn cytuno gyda, neu Ie. rhywbeth sy'n bach yn dodge, ni gallu just rhoi ych a fi. Ach, Ie. fi. Spam o fe. Is she to fairs o isio soundboard ar streams fi? A dyn ti'n... Ie. Ti'n mynd yn fed up, ti'n mynd overdose ar soundboard, dwi'n gwybod. Ie. Ond ma' 'na go-tos, de. Selectively. Ie, mae 'na. Ie. To, add... Ydyn bach o flas i'r situation, de. Ie. Mae 'na term ydw, dwi'n cofio sef pwynt. Ydy o mor hawdd a fi mynd i fewn i game files hwn a just tynnu fo fan'na. Wyt ti'n meddwl... Wnaethon ni trio Rwy'n hwnna, ond edrych, ti'n gwybod... ond mae'n gyd yn compiled. Ie. Ond oedd na cwpl o pethau ar Steam Games sydd gyda nhw, a o'n i'n cael bach o hwyl yn gwrando arnyn nhw. Oedd rai o'r... So, ti'n gwybod y Worms WMD fel things? Ti'n gallu Ie. cael Ie. hwnna? So, mae un sy'n mynd boring. Ti'n hwnna'n un eitha funny. Boring. Ie. Right, os fi'n rhoi... Beth ydy'r fideo? Menu fideo yn... Ie. Ond os ti'n mynd i Worms Armageddon, though, a ni'n Dyna. gyda hwnna, ti'n mynd i cael bach o adlais. O na, na i ddim bother. Ond mae'n really hwyl. Bydd hwnna'n good. Worm pop. Mae'n random stuff yma. Unity, dwi'n ia. Oce. Ond os ti'n agor stuff mewn... Os ti'n agor stuff yn VLC, ti'n gallu agor lot o pethau ychwanegol. Bych chi ddim mewn Player Zero. Ie. VLC's make them too. Neu Windows Classic Player. Mae'n ddawd. Okay. Os di VLC mynd i chwarae... Os di VLC mynd i chwarae ffeil, allith... Windows... So y DLCs di gallu prynu yn just like masks. So mae masks, menu backgrounds, player icons a sound bites. Right. Okay. Oh my god, Payday 2 the soundtrack I gyd ar hwn. A beth? Os ti'n mynd mewn i'r actual files yn Steam, Yeah. Oh, right. Payday the soundtrack fanna. Hefyd, os ti'n mynd i... Beth oedd yr un arall oedd yn eitha da? Crazy Taxi. Mae lot o cneuon fel rock, ond mae'r version Steam ddim mor Ie. dda ar original, ond still, mae'n rhywbeth. Ai. Ble mae Josh te? Ie, ble mae Josh? Ti'n mynd i dod o Ble wa? mae e? Ble mae e? Mae'n hwyr. Mae'n hwyr. Pyd e'n dechrau treinio... Dwi'n bod yn gwneud tîm Counter-Strike cywyd, cos mae Counter-Strike 2... Mae Counter-Strike 2 dod allan. Counter-Strike 2, ie. Diolch beth, Counter-Strike ti'n gwybod Joel oedd yn... Fi gyda yn adeg Covid, oedd e ar un o streams Among Us ni a cwpl o Rocket League. Ie. Mae fe'n really, really good Counter-Strike player. So ni hefyd gallu bod? Na, it's in Meddylia? US, so it's not. Na. Fi'n mynd i cael stopio ti fanna. Rai byth yn dda at y gêm yna. Na. Beth am Counter-Strike 2?
Ie. Hollol Falle mae'n wahanol. wahanol. Oh my god, ie. Os mae fe'n vertical platform, ie, falle. Mynd o'r stori das efo. Mynd o'r stori das efo. A criw of Caerphilly Misfits and a guy from North Wales banded together. Yeah, banded together to take on the world's best at Counter-Strike. CSGO. Yeah. If you would look at them, you would not know they were the best and most devastating teams in the Counter-Strike scene currently. Oh no way. So I think gallu fatha... Yeah. Yeah. Na, rwy wedi trio... Rwy fi'n da at hen Counter-Strike, like 1 point rhywbeth. Yeah, Yr un efo... 1.6. Yeah, yr un efo... I was only 1.6. Yr Riot Shields. Rwy fi'n scummy Riot Shield user. Dwi'n meddwl. Yeah, digon teg. Ond, rwy fi yn trio CSGO. Na, my god. Dwi'n meddwl ydych chi'n tensil eich hyn. Dwi'n meddwl we've got the potential. Dwi'n dweud, os da ni'n goffin yn y levels mae heno de, mae'n insane. Da ni yn Counter-Strike. Da ni'n Counter-Strike people. Cyn i ni cychwyn, Owain, ti'n gallu newid e easy. Yeah. Fi fi yn. Oh my god. No. Nah. No, seriously, Emrys. Os o ti di gwylio stream di seal. Oh No, my god. nes i ddod ar ochr. Actually, rwy'n ni ddim cael Emrys tro dweth. Yeah. Na, o'n wir. So- O'n wir. Falle bydd ni ddim angen efo hwnna'r hawdd tro hyn. Just Na, cheesio fo. Dwi literally wedi bod yn meddwl am Counter-Strike 2 yn ddwy awr. Os hynna ddim yn neud fi yn dda yn first person shooters, yn gwybod beth sy'n. Rwy just meddwl am fe. Nes i weipio allan. Ie, literally just meddwl amdano fo. O'n i'n devastated. O'n Os rwy'n meddwl am fe, rwy'n cael ei. Nes i seithi 3 person ddoedd yn Star Citizen. So I've got my chops now. Ie, oedd rai o'r screenshots o Dwi'n, Mae'n bach yn dodgy, a ddim fel... I don't know, mae'n a sioe o'r enw The Fall. Yeah. Ie, I don't know, oedd e bach yn weird. Holl dynion hanner noeth mewn pile. Oedd fel concentration camping. Dim byd o drwg am... Wel, am beth yn gwneud yn y screenshots hwnna. Ie. Nath... Un o'r screenshots... bandits, O, ysdi yr screenshot o fi'n stuck yn space bys di adael fi, be'n mistake? Ie, mawr fi... Nes i agor y... Ni gael dympio'r cyrff yn y gofod. Nes i agor y shutter cefn. A nath Owain boostio. A nath just gadael fi. Gadael space. Lot yn ôl i nôl fi. O, edrych ar hwnna. Oh god. Dyna ti. Oh, wow. Ie, a fi'n stuck yn space, da. Ond, paid y poeni, pan nath ni gyrraedd y spaceport, nath yr inventory glitcho nath ni golli chymryd o stuff. So paid y poeni. Nes i... Oh, wow. Dyna'r shot o'n i'n sôn. Mae fel OG gone wrong rwy'n fanna. Homosexual OG gone wrong fanna. Rhywun! Emrys, ti jyst yn gwylio. Na! Dwi fo... Emrys yn cael y gravity gun. Fi fo gravity gun yn symud nhw. Okay. Tractor beam. Your tractor beam gun. Dyna di'n floating over. Oh, wow. Edrych ar y lighting ar hwnna. Mae hwnna'n amazing. Mae llun yma fy'r un frame rate ar gem. Yeah. Yeah. Hey, that's good. So... Yeah, so mae'n dwi'n really licio Star Citizen yn. Wyt ti? Do. Oh, okay. Mae bob dim rhan barn o gyfni amdano fo blaen dal yn wir. Yeah. Ond dwi'n chwarae o hwn. So mae wedi mynd mewn i'r basis, mae mor gwael, mae fe'n dda. Yeah? Ddim yn ffaith... Na i gymryd y chwarter awr na lle mae gem yn gweithio. Okay. Os dwi'n gorau chwarae 3 awr. Is i fflio ar un lle 3 gwaith. Dros y weekend. A is i dal dod allan empty-handed cos o'r gem yn glitcho fo to. Oh, na. Is i glitcho yn mynydd un to.
Ond ie, just that space dydy. Yeah. Ti'n gwybod fo space na? guys. Space. Ti eisiau just chwarae like level 1 neu rhywbeth pryd ni'n aros am Josh? Yeah, go on then. Cael warm-up ar level 1. Eisiau nightmare. Alright, yeah, just i twymo ni fyny, yeah. Let's try level 1 ar nightmare. Iawn. Ta bed, ti'n gwybod like a sword ti gallu tynnu lan i gwneud y game yn anoddach? Ie. Beth sy'n digwydd os ti'n tynnu lan ar nightmare? Mae hwn yn mynd i bod yn game cyflym iawn, mae dy fi teimlad. Mils ni'n completo rhan. Mils ni'n completo rhan. Beth, sorry? Mils ni'n goffan hwnna. O, na, bydd hwnna yn... Fysa. Ti'n ma'r nightmare. Bydd ni'n cwyno i Wales Interactive os mae hwnna'n... Does dim life tokens ar nightmare. Dwi'n angen un. Completed it, mate. Dwi'n bwyd, mate. Marw, ddim mynd i gwneud hwnna. Be di, Oce, iawn. Just dim point prynu. Unavailable in Nightmare, yeah. Oedd e'n cywir. Rwy methu. Oh my god, mae'n gyflym! Oh, my days. Wow. Nhw'n redig fwy gyflym. Wel, at least ni'n gwybod sut i ennill y bit yma. Ie. Uh-oh. Ooh! Ooh. It's enough points. Ah, eisiau cofio, mae'r... Wow. Oh my god. Oh, na. Yeah, mae'n rhaid ni really upgrade o'i... Yeah. Gweth na pistol. Oh, wow. Right, we're ready for... Oh, auto, yeah. Yes, please. Oh, nhw'n invisible. Oh, whoa. Oh my god. Oh, damn! Oh, un munud, ni'n gallu cael un revive. Oh, here we go. It's alright. Dwi wedi agor y drws rhwng redig i'r village. Oh my god, ni'n cael Isaac o'r cychwyn. Mae fe'n o cychwyn... yeah. Mae'n just probably like... beast. Oh, sugar. Oh. Oh my days. Na, mae'r key ddim lawr fan hyn. Oh, na. Ydy'r key... Ble mae'r key? Ydy e lan y... lan efo ti? Ond mae Josh wedi dweud 2 munud yn ôl, 15 munud, so yn okay. Oh, wait a sec, fi'n ôl yn y game? Yeah, os ti... Oh yeah, of course, yeah, sorry. Yeah. Boi mowr bod dal fe ma. Oh god. Oh, sugar. Key mewn fan hyn. Oh, sugar! Oh, damn. Na, mae ddim. Here we are. Woo! I found your blooming key. Mae boi mowr ma dal yn fyw. Power generators. Oh, scheisse. Right, we need ready to see, guys. Oh god. Cover. Oh, ti'n o difri mae'r sirens yn allan o... Oh my gosh. Oh, ho, ho, ho. Oh my days. Mae hyn yn nuts. Beth i'n stop?
Oh my god. Ooh, triple points. Oh damn. Oh na, dwi e ddim yn cael dod lan fan hyn, surely. Oh, yeah. marw. Na. A fi Right, di you know lladd that. Big Ben though. O, dwi'n gwybod beth si dewis. Dwi'n gwybod beth si dewis fanna. Di safeguard. Oh, Christ. Oh. Oh, mae'r ci ddim yna, fel ti'n dweud. So, ble ni'n cael bwledi? Watch out, watch out, watch out. Yeah, ydy'r key just like ddim mewn y... hyn? Neu ydy'r key just rhywle arall? O le ni'n gwybod sut i mynd tu ôl y bedd yna i ddim cael... Os nhw heb patch o fe. Gobeithio ddim. O, gobeithio nhw wedi... O, ie, na. Gobeithio ddim. Bod nhw ddim wedi. O, fi yn y ffwnel nawr. Good, rwy'n dod lawr. I'm available in Nightmare. Oh no. Ie, dwi ddechrau gallan y bullets yma. A fi. Ma' na- Mae'n lot yn ôl yn dyw e. Bullet yeah, mae yna bullet Ydych chi? machine land fyna. Ydych. Mwyd ydych fan. Dilog y twnnel. Oh, please. Unig problem bod lawr fan hyn, ni gallu cael trap. Ie. Dwi'n gwybod ffordd, ie. Give me auto aim thing. Ni'n dod ti o. O, na! Okay, mae'n okay. Na, dwi wedi... Oh! Ie, dwi... Give me absolutely dim bullets on. Hey. Nice. Oh, sy'n... Okay. Sy'n... Oh, watch it! Thing sy'n... Thing sy'n... Ti ddim yn hoffi rai sy'n Na. visible. Oh! Oh, Big Ben. Big Ben. Dim Big Ben. O ie, ni eisiau fe. I twymo fan hyn. O na, oedd hwnna'n cymryd fi allan nawr. O, fi di marw. Damn. Boi yma dod ar ôl fi. Oh my god. Oh, mae staff ar ôl fi. Di. Ie, mae hwn yn good warm-up fi'n credu nes bod Josh yn cyrraedd. Mae'n syniad da o wneud hwn, achos ni gyda syn... Ie, ni gyda. So mae'r furnace thing yn objective chi gorfod wneud. Ynddi, mae... Ond, ie, mae digon dych chi delio gyda'r holl... O, dwi'n stopio ar ôl fi? Mae'n mewn fan hyn efo fi, mae'r... O. Biff ti cael fe. Dyn efo'r... O, bama! Got hwnna, stallion juice. Oh, no. O ie, hwnna dod mewn hyn. Dwi eisiau lwpio'r boi mawr. Rownd. Ie. O
a mae fy mod i mynd ar ôl ti, mae wedi diflannu o ble ryan. Fi wedi dweud wrth Josh, just yn twymo fyny ar nightmare mode, so bydd ti'n ôl mewn pryd. So yeah, actually, chi'n neud yn really da. Dyle chi ni just wedi twymo fyny ar nightmare mode yn episode 2. Yeah. Really? Mae fi'n methu pigo hwnna lan. Ar off chance bod ni'n neud e then. Ni sy'n symud ymlaen. Uh-oh. O, dyma'r ci. 1000. No. Oh, mae'n fwy... Mae'r pris yn fwy na... Y thing yn y gwn yn well, dwi isio. Be? So y thing sy'n y gwn chdi well. Yeah. Lle mae hwnnw? Mae mewn y main chamber. Ble ryan. Oh. Mae'n couple mewn yna fi. Fi'n mynd i gweld os nhw wedi patcho tu ôl i'r... Yeah. O, nhw heb. O, fi'n ffadjo hwn. Infinite ammo. Come on. Who are you? Yay. Woo. Okay, ni angen dod o'r ein, like a fire pobl. I'r furnace. Come on, fire breather. Oh, actually, na, oh, maen nhw gyd yma, gyda fi. Yeah. Na angen dod nhw i'r blymyn furnace neu cael nhw. Yeah, fi yn y furnace. Ah, perffaith. Ond ti angen kind of beito nhw. Ah! Yeah. Dwi'n meddwl mae yna bwynt tan yma. Come on, chwathi at y furnace os gwelwch yn da. Yeah! Da iawn! Oh my god. Oedd nhw chwaffi ei gilydd lan! Idiots. Na dim amser i wneud y miracle point na. Na, mae... Does dim amser rhwng runs ar lefel hyn. Oh my god. Iawn, dwi'n dod yn o lawr yr... Oh, sugar. My days. Oh. Oopsie. Oh. Oh, yes, Hema. Oh, yes. Ah! Dwi'm yn gwybod be mae... O'n i eisiau cadw blaze... never mind. O, iawn, oce. Ni angen cadw nhw o fyw, so ni gallu cymryd nhw i'r furnace yna. Ni angen nhw i troi'r furnace ar.
Rei. O, sorry, o'n i'n meddwl i wneud y furnace. Nah, just dros hanner ffordd rwy'n meddwl. Dyna beth fi'n ffeindio fwy anodd na unrhyw beth arall yw ffaith bod ti'n redeg allan o ammo yn gyflym yma. Ie. Come on. Ni angen beito fe. Ie. Nice. Gael, na i just... Come on, tubby, let's mynd. No. Josh, ti yna? Dwi'n yma. Hey, ydy gallu gwahodd ti? Ti yn y gêm, neu ti just ar comms ar hyn o bryd? Ys ti'n mewn dim? Ie, jyst dim Ni os jyst achos ni'n mynd practice i o. marw cyn bo hir, ni jyst yn marfer nes bod ti'n dod. Hey, ni'n mynd yn da, actually. Ni'n chwarae ar Ie. Nightmare mode ar level 1. Alright. Oh no. Whoa, no. I won't copy. Oh, come on, man. Na ti nhw wedi bod yn neud really darkly. Oh god, dwi wedi gwasgu bod yn anghywir. Wy'n dweud hynna, a rwy'n marw. Rwy'n fi'n mewn menu. Ie. Oh, Buy never a game. Ie, mae'r W key wedi dod allan eto. Rwy'n hwn yn actually digwydd. No! Production value. Right. Just swarm you. So, o ti eisiau gwahodd Josh fi a Imrys nôl? Na. Ti'n mynd y grŵp yn... Iawn. O fi. na, ti'n cicio fi mas i... Na, fi dal eisiau bod yn rhan o'r grŵp. Na. Hwn i Counter-Strike 2 study group ni. O na, hwn yw'r trial efe. Ddim- Jace Smith. Participation pass. Na i gwahodd fe. Mae ddim yn gael ti gwahodd ti, Josh. Fi di gwahodd fe, it's fine. Ti ddim yn sioi lan yn y list. Dyma fi. Ni gyd. Come on then, boys, come Alright, on. Ashes of Sker Hotel. Right, Nightmare, yeah? Yeah, Oh. na, easy. Ma' Normal, raid i fod innit? easy. Normal. Na, easy. Paid wneud normal, cofio ddoi, Fi eisiau gorffen cyn 10, please, easy. Easy. Ddim beginner, just easy. Bydden ni'n pigo dy beginner, ond fi'n gadael chi wneud easy, go on. Alright, dwylo lan am easy. Whatever. Dwylo lan. Easy like Sunday morning. Fine. Fi ddim gallu rhoi fe dwylo lan. Wedi gweld yn rhywun, sorry. Mae fe'n rhoi dwylo lan, so. Come on, boys. A ni'n gwybod ble i'n mynd nawr. Nightmare mae yn. Ie. O na. Ble ddim i mynd, ti'n meddwl. Yeah. Unrhyw le Ie. heb y ystafell dechrau. Yeah. So hwn dy'r un newydd. Na, mae'n Na. level O. 3 ryd nawr. O, so dwi wedi gwneud hwn, lle. Ni'n tip bach So, tu ôl. ni gyd wedi chwarae hwn unwaith. Ni Do. wedi chwarae fe 2 waith, ond ti wedi chwarae hwn o blaen Emrys, ond Do. o'n i'n anlwcus iawn y tro cyntaf hefyd, o'n i. Mae'r menu wedi llwytho i fi, ond ar ben y loading screen. Yeah, ma' hwnna'n weird, ma' hwnna'n massive glitch. Alright, beth sy'n O, digwydd oce. os rwy'n trio dechrau fe fel hyn? Private. Chwarae eto. Ie, dwi ar waiting, No, a dwi ar loading. Ti wedi gwasgu normal? Ydw fi? Dwi fewn. A dwi ben yn hun. Oh, na. Dwi ddim Right, ail dechrau game pub. Ail dechrau Ocê. pawb. Bloody hell. Right, wel, diolch am gwylio. Oedd hwnna really easy, ond i turn normal on. Hey, cwblhau e. Oh, god. Sker. Mae'n sker. Scary iawn. Scary. Sker i. Ai. Scare? Scary. Ai. Ai. Oi. Actually, Saflwy. Bant o'n i. Nawr, heb roi y tweet allan. Oops, a daisy. Dyna ni. O, Nawr dyna dwi wedi rhoi y pam, tweet. o, Gweld rwy'n fi'n aros am Josh.
Oh, Dyna ie. pam. Dyna Jyst ddim pam. angen i neb Oh, gwylio ie. nes bod Josh yn Ie. chwarae. Exactly. Bring in the big Ie. guns. Mae'n dod â crowd Ie. fanbase I hun, actually, Josh. So. Ie. Ie. Fy mam. Fy mam, ie. Your mum. Fy mam Dwi'n yn y feed of your Twitch Prime sub hi. O, ie. Wel, mae'n gallu. Good, good, good. Oh, nice. O'i te, y game fi yn arno. Fi'n mynd I gwahodd Josh. Wahodd fi. I bet. O, rhaid methu gwahodd ti mewn party. Gwahodd fi, please. Paid ti meiddi roi ar easy. Yes! Yes! Oh, come on. Dyna fe ni I'm- mynd I gyd cytuno ar. Yeah. Mae Morgan... Fine, o, Mae'n- nid Dwi'n gwbod beginner, beth mae'n- nid beginner. Mae'n Okay, gwneud. nid beginner, nid beginner. Neu gaddo, neu ddim neud hwnna. Right? Right, then. Mae yna Paul wedi cael ei wneud yn y chat. Oh. Paul. Pwy yw Paul? Get. Oh, God. Oh, bad games. O, rhaid yn mynd am... Yeah. Oh, ti just yn heito ar Worms WMD? Na, Addo. Na, di, symud. Okay, here we go. Pa gêm sy'n mwyaf bygu? Sker Ritual ta Star Citizen? Oh. Wow, nawr. O'n i'n dweud hwn nos Sul. Controversial. Ni eisiau trio cefnoli Blynn Wales and Rwy'n mynd I Dragons. dweud Ddim- categorically Star Citizen. Yeah, there we go. Diolch yn fawr. Rwy heb Mario yn y gyn hyn gan neidio dros railing el. Na, o, Neu ie, just the cerfyd, bit. neu just cerfyd lawr grisiau. Ie. Mae'n Right, nos ni yn angen neud y gynnar. canister. Ni gallu canolbwyntio ar mynd i'r llefydd yn syth ar rhaid nawr. Am ni? Yeah. Sugar. Oh, na, fi di marw yn syth! Pam wyt ti'n mynd mewn y stafell? Mae yna poison gas mewn fyna. Oh, sugar, that would do it. Yeah. Mae rhywun tu ôl I ti, by the way. Oh, ti. Oh my god, oedd hwnna'n dechreuad ofnadwy. Cael e mas o'r system nawr. jyst Ie, ennill mae'n o Ie, ie, ie. Ie. Ti'n iawn. Ti'n iawn? Arafwch, Ti'n boi. Ti'n iawn? Arafwch. Ie. Ai. Ai. Ti'n iawn? Oi, Ai. Ai, man. O, mae gyda mewn cap. Fi'n trio edrych am y dolls. Am yr achieve. Achievement Hunter. Allan o'r ffordd. Fi wedi lladd pob un. Ach. Alright, ni angen ffeindio y rai arall nawr. Right. Canisters. Paid a phoeni nawr. Right, ni'n Paid mynd â trwy Isaac phoeni heddiw. nawr. Paid tynnu hwnna. Ooh, please paid. Na, paid. Dwi ddim... Revive him. No, please. Ach, fi. Esgyswrch fi. O! Problemau. Oh! Off price. Na, dwi'n methu pack up go. punch o gun. Prynu life token. Rwy'n cael... O, mae Morgan prynu un. Cant y cant. Ie, dwi'n meddwl. Mae'n lawr fan hyn, Morgan. O! Prynu life token yn red. O, na, mae'n dim amser nawr. No. Beth? Noob. Ti'n gyda life Oh. token? Na ti, o. Paid a phoeni bed. Oh. Sorry. Rwy'n fe'n hanner Oh, pris. Oh, sorry. Anna Pai priest. phoeni. Blinkeneck. Pai phoeni. O, Josh! Ti'n gallu mynd o dan, Ie, dwi- Brian? Bloody hell. Wel. Bloody hell. Le mae pawb na. Fi- Come on, Yn y guys. playthrough yma, dwi am actually darllen to the miracles na. Yeah. Ow. Ie, mae Wel, Ryan... wel, Mae'n cymryd amser, ie. Mae'n So cymryd fel dwi- 10 munud. Yeah. Mae'n treith ddaw, dyna pa. Hang on now, boys. Hang on. Fi angen darllen nofel na. Yeah, ti'n methu darllen nofel pan mae blymyn zombies ar ôl ti chwaith. Oh, Cael no. like 30 eiliad mewn o'r rounds. Oh, right, alright. Mae'n mynd o'ma. Good point.
Ni'n gwybod ble mae'r... Cwn... Oh no. Uh-oh. Oh no. Oh! Dear, oh dear. Lightning boys. Oh dear, oh dear. Ble mae'r canisters arall? I fi, Bryf. i fi... I fi te. It is swift death. Monopoly man yma. Oh no. Mae'n increaseo'r reload Mae'n speed huge. ti, rwy'n meddwl? Dim increaseo. Yeah, increaseo'r reload Increaso. speed. Cynyddu, mae'n cynyddu eich... Come on, boys. eich Dwi'n gwybod y gair. Fi just, you know, reload. taking the, Dwi'n gwybod y holl termau tywydd. O, na, fe. Cymraeg fi'n diflas. Mr Geiriadur. Geiriadau. Gwell na Monopoly. Ui. O, we hi. Relative. Oh, come on, dwi ddim cael enough. Braf, no? Ble mae'r enemies i gyd ta? Fi wedi llad nhw, mae'n iawn. But rwy eisiau lladd nhw. Oh, Josh, boy. Dyna pam ni di aros i. Big guns, big guns. Right, fi Big angen guns? prynu big guns. I got a big gun. Not enough points. Faint o weithiau fi'n mynd i gweld hwnna. O, dwi wedi, mae'r cwn mewn fan hyn. Lygen e. Slow down Cwn fan'na. unrhyw un? O, i ti'n y difri, hwnna ddim yn... Oh, mae yna loads fan hyn yn y canol nawr. Oh, navy blue. Ha? Beth yw'r enw'r cwn? Clifford. Clifford. Ti'n cofio Kipper? Kipper? Kipper, yeah. Kipper with the slipper. Kipper. Oh, yeah. O, Elite, mae Elite yn dod. Na, pa wyt ti agor o'r ystafell hwnna? Reasons. Resymau. O, na. Navy blue. Be di cost Pack-a-Punch? O, mae'n dod. 5,000 am y tier 1. Cos oedd rhaid fi wario ar speed, shooting speed, cos dwi'n hunting rifle. Pam ti'n seithi hwnna am? Shooter! Shoota! Josh, pam ti'n seithi hwnna am? Mae Elite yn dod. O! O, ydy yn dod? You okay? Ti iawn? Dwi'n iawn? Ti iawn? Dwi'n iawn? Oh, mae'n Yeah! got range, yeah. Stopio fe, ni wedi stopio fe, mae'n iawn. Paid â phoeni. Whoosh! Dwi'n cael canister. Dwi'n mynd am y canister. Peth. Cool. So hwnna Uh-oh. Uh-oh. yn... Hynder. Right, rwy'n mynd cagor o hyn, yes, mae'r... Oil fawr pain, Oh. yes, Ddim eisiau ti dim mwy. Whoosh. Hello, Come on, Emrys. boys. Come on, boys. Hello, hello. America! Dewch ymlaen. Whoosh. Right there. Mae'r teleporter yn arno, dwi'n meddwl. Fi yn tri. Yeah. Oh! Completely, mate. Ni dim ond wedi replace Oh, o. god. Oh, Na, mae'n iawn. Dwi wedi cael e. mae'n actually 4, sorry. Oh, come on, Owain. Mae'n dweud 2 acnon. Yeah, di hwnna'n bob un. Yeah, mae'n dweud 2 F3, hwnna ddim yn cyfri'r un cyntaf yn yw'r Dwi'n farw. Hynna'n bloody dull. Yeah. Gweidwch fi amdano fo. Dwi yn. Hey! Beth yw'r enw? Mae'r cwn efo enw. Yeah, man. Mae'n Beth yw'r y enw? DLC, dwi'n meddwl, mae'r enw cwn. Lucky. Dwi'n just lucky. Probably. Dim yn... Lucky dip, Ti'n innit? beth, oedd mam giat ar TV gyda enw Sker Ritual. Lwcus. Mae'n enw dda, dwi'n meddwl. Lucky. Yn Cymraeg hefyd. Lwcus. Lucas! Lucas! Wel, dwi wedi newid fy meddwl. Definitely then now, okay. Right, 389 dim, fi'n gwneud 5,000 yw'r life token, so... Ie.
Fi angen... Dwi angen prynu hefyd. Fi angen un. Ie. 3, Ble 8, 6 now. Eisiau half price token, come on. Dwi'n Tocan. cael O, sian 8k. hofio efo slide. Heck yeah. Gordon Lead Gamer. Slade your pod, man. Mae'n fel cod. Ydy, dyna be ni wedi bod yn dweud wrth pawb. Mae gêm yma, tipyn bach fel corn, ond gyda puzzles. Ond ddim. Pob stream, mae pawb wedi gwylio just yr un peth. Ond mae'n dda bod ni'n hyrwyddo'r gêm yma. Gêm o Gymru o Pen y Bont mas Sker. Mae real gwesti o'r enw Sker Ritual. Neu gwesti Sker. So, yeah. Ble? Mewn Cymru. Yeah, Pen y Bont. Yn ni'n mynd? Yn ni'n mynd nawr? O, Ie. road trip. Road trip. Yeah, Ie. angen... YnChwarae. Mewn person? Sker YnChwarae o'r do. Ie. Yn gyrru. Oi! Oh! Oh! Chuta! No sugar. Marw! Oh no! Dwi wedi marw nawr, bloody hell. Dwi wedi. Dwi ddim edrych ar bywyd. Oh my days. Cadw, Holy shite. Canolbwyntio. Canolbwyntio. Nes i neud e. Come on. Mae gobod dda... Mae ddim yn fflachio. Gwyliad y cefn fyna. Oh. Come on! Hanner priest Tri deg- ysgolch yn dda. Ble mae'r Come bloody on hanner boys, priest come on boys, come on boys. Dwi am wneud pro game move a rhoi mwy o brightness i fi hyn. O ie, mae hwnna'n classic move. Ie, fi'n mynd i wneud hwnna hefyd. Graphics option. Ie, angen cancer, un mwy cancer, O, ie? mae un fi ar 200 yn barod. Already the pro gamer, so dyna pam. Dim angen fi wneud y dwy waith. Fi methu aros am hanner priest. Oh my god, hello. You're I took him now. Oh no. Oh, mae tu ôl i ni. Oh no. Beth oedd y trial mission? Paid dweud oedd e'n blymyn elite maker. Yeah, then. Oh yeah, mae'n dod. Yeah, mae'n dod. Oh na. At least ni get a sudden death now. Hwnnw ddim yn gweithio ar elite. Oh, Na, mae ddim. Mae'n dod. Skadoosh. O ie. Rydeg. Ah! Galw eich chi'n elite? Cer allan o fan hyn. Yeah. Cer allan, what? Come on! Cer o ma, bro. Oh, increase rate of fire by 33%. Electrical. Nice. Fire and reload. Come on, ble mae'r ail trafod canister hyn ta? Done. Yn gwybod, ydy'n lawr y grisiau. Ie, mae'n meddwl. Mae'n lawr gysi rhywle yn y corridors. Dewch am ateb, bud. Oh my god. Let's mynd Diolch. lawr y grisiau. Na, mae'n well i fi just Mae'n a statue lawr yn Josh. Oh, go! Whoa, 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 whoa. Yeah, but... Ble fi yn? Oh my god. Oh, what? Lawr y corridor ble mae'r elite. Trwy'r dde. Mae dy fi 5,000, fi'n mynd i prynu... Ewn chdi. Fe chdi dipyn o bobl tu ôl chdi. Actually, fi ddim yn gwybod ble fi'n gallu prynu nhw. O, ba ma. Sut ba ma. Paid llafe. O, na, Ba ma, ba ma, ba ma. Mae'n llawer fan hyn. Morgan. Fyny fa ma. Ia, mae dy fi un, mae dy fi un. O. Wedi ffeindio fe nawr. Dirty a bloody canister hyn, te. Rwy'n meddwl mae'n mewn fan hyn rhywle. Efallai. Ni'n cymryd y mic nawr.
Cymryd y mic, but... Mae'n cymryd y Michael ydi e? O, Michael. Hey, Mickey. Michael. Ydy neb yn cofio ble nhw'n pig nhw lan trwy'r eitha. Hey, Mickey, you're so fun. Na. Mickey. Hey, Mickey. Dim hoffi bod fewn fan hyn. Yeah, mae'n eitha enclosed. Ydy, mae'n... Right, mae ddim ffordd hyn. Ydy yn lawr yn y... basement bit. Ble ni'n chwilio? Be chi'n chwilio am, guys? Canister! Oh, right. Yr objective cyntaf. Right, ffeindio fe. Nice. Yeah, mae mewn y freezer room. Na. Basement kitchen storage. Wow. Oh shit, dwi'n stuck yma. Gwasgu'n Q. Na, she's stuck at drws. Uh-oh. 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 Oh! Oh. Uh-oh. Yna lot o nhw fan hyn yn does? Jesus Christ. Oh, fe da fi. Uh-oh. Sgyn i ddim ammo. Stop your leak maker. No! Sudden death. Rwy'n mynd i'r elite maker. Alright, go, go, go. Dwi angen ammo. Na fan hyn? Yeah, dwi'n yn y basement. Dwi'n iawn nawr. Paid â phoeni bud. Sali nhw mewn. Bydd hwnna'n sketchy. Oh, mae'n rhaid completely allan o'r ammo. What the hell? O na. O ti'n gwybod ble mae'r ammo? O, di. Oh, God. Mae ammo yn byw yn y machine. Yn y machine, ai. O! Oh. Mae'r elite maker yn... Rip. Oh, God. Mae gen i y canister. Oh. A ni gallu cadw un arrow yn fyw, like... So ni gallu actually trio. gwneud missions heb, Trio. you know. Oh my god, mae'n y gormod o nhw nawr. A ni'n plawed trwy levels re-gyflym. Yeah. Ni angen just neud y missions. Mae'n galed. Rhi anodd os ni ddim. Mae canister wedi gorffen, ond dwi'n gallu mynd ar fe. O, leap maker hefyd. Mynd am y canister. Mae yna diver. Arrow. Paid â lladd fe. O, Neu beth oedd ni'n dweud am... Half price! Pwy sy'n angen, Right, like... mae'r teleporter yn arno. Ooh, back a punch. Yes, level 2. Am fi methu dyn nhw not enough points. No, rhaid like 50 point. Ooh, I want to do. Ow! Ow! Oh my word. Ron mae hyn yn y lle ofnadwy. Oh, wedi marw. Oh, for God's sake. No, put a shotgun. Right, rwy'n meddwl ni di meso lan mynd trwy levels way too gyflym. Ni wedi. Oherwydd mae'r rwy'n miso'r blymyn. Oherwydd ni angen cael dark round fel hwnna I cwblhau like 2 mission. Right. Un I gwneud like y puzzles ar y wal. A wedyn mission arall I gwneud yr Animatronics. yeah, casgu stuff ar animatronics. So ni angen mynd I at least level 20.
pimp nawr. So, hwnna'n mynd i bod yn hwyl. If I need to go, I'm just gonna do that. Come on, lad. Ni'n gallu neud e. Mynd i bod na, Oh my god, what the hell? Be sy'n mynd ymlaen fan hyn? Be sy'n mynd ymlaen fan hyn? Oh, wow. Fi gallu gweld rhywun fel ghost. Yeah, fi. Pwy? Actually, No! Survivor, fe hi'n a helpu ti. Yeah, here we go. Ie, mae'n a llawer o'n nhw. Oh no! Ddwy ochr yma! Flippin' heck! Overwhelmed. Fi ddim yn gwybod, fi ddim yn dda yn y scenario yna. Right, cadw un o divers Ie. yn fyw. Mae'n gael un. Iawn, pwy da'n cadw'n fyw, wan? Y diver. Iawn. Wel, nhw'n y rai hawsach i, like, manager. Coel y hawl, right, rhywun angen prynu'r blymyn Ie, fi'n gael. gun hwnna. Aw. Dwi eisiau ni circlo rownd y diver o fe, so dim yn problem. Right, mae gen i'r... Beth yw e? The howler. Nice. Right e. Ydy hwnna'n nuts? Pre-season, mae Wrexham yn mynd i chwarae Man United yn San Diego. Ie. Hwnna'n absolute nuts. Aw. Right e. Nice. You can guess all codes, isn't you? Yeah. Nes i hwnna tro diwetha, so... Yeah, Rutian, I can guess what you're gonna do. O, mae gen i Dwi'n gael ddau... un. Dwi'n gael un. Mae gen i ddau... Oh, yeah. Ie, dwi wedi guess o un hwnna. O, pael y lladd un ola. Yeah. Lyri Un lawr y grisiau mewn yr cegin. Dwi'n gwybod. Mae mewn y Dwi'n gwybod. cegin, hwnna ble ti angen fynd. Mewn y cegin. Ac hawlo mewn y tyllau o'n y wal. Rwy eich hawlo mewn y tyllau o'n y wal. Dwi wedi gweld hwn yn Oh. y newyddion. Mae'n drifyn in BBC News, Welsh law to help all Wales pupils speak confidently by 2050. Ooh, Gan Bethan Lewis. Yeah. nice. So, achos Yes! unrhyw help o fewn y gêm, fi jyst yn mynd i darllen hwn. Legend. Dwi'n guess o 2 o'r cod. Fi ddim angen... Fi ddim angen... Dwi'n literally- Level 24. Dwi'n lit yn rownd y sword na, efo'r boi. Ydy yn un arall o'n? Na, hwnna na. gyd. Right, ni'n cael yr Nice. Well, pips. Pips. Right, let's gwneud yr oherwydd ni'n... Ydy o'n aros... Ydy boi mae'n aros yn fyw? Yeah, gadw fe'n fyw. Let's mynd i Labyrinth, Josh. Gwneud y peth Yeah, yeah. Labyrinth. Oherwydd... Smart. Smart. Oherwydd mae'r animatronic yn 4 round i fynd tan yr electric ones, so... Lan fanna i meddwl. Lawr fanna i dawnsio. Dawnsio, heck yeah. O, fi angen life token. Oh, Gofio fi. come on. Gofio. Dim, pam, fi'n cael fe goat eto, mae'n little lamb. Oh. Mae'n fawr, os ti'n just dal... Yeah, mynd i'r, like... Wait, Just trio rwy'n ffeindio really fe, lost nawr. Literally, Literally, fi'n mynd... Holl o ffordd fel hwyr. Wedi... O, mae'r diver yma. O, pa'n rhaid i chdi, Morgan? So, some point.
Sorry, dim fel ni feddwl, ond... Ma' hwnna'n harsh. Ond na chi, cos y rheswm i dweud ydy... Ie, fi'n gwrando. O na, wyt ti di upgrade y gwn gynnach chdi? Ydy yn lawr fan'na? Ydy yn yr un gwyrdd? Ie, un o'n nhw, ie. So be? Oh god, ble mae'r... O, dim digon o pres, sorry. Digon teg. Cos O, o na. 7,000. Gwyrdd? O, fi'n Neu nôl yr un nawr, gwyrdd? anyway. Mae'n ffain. O, na fo, ie, hynna pam Ti ni isio, Hynna pam ni eisiau gwario fo. Ie, oce, dwi di... Na, hwnna'n yr olaf! Sim lladd fo, chwaith. Dwi wedi ffeindio fe. Mae'n lawr fan hyn. Dim fi'n all lladd fo. So, ie, mae yna 3... Na, mae yna 2 cloning things ydy yn. Ddim countio'r un cyntaf. Da ni angen teleportio to na dan. Mae'n just dod ydi, dwi'n meddwl. Dwi'n Ie. angen awr. Oh my god, mae'n loads o nhw fan hyn. Ie, just paid marw. Top tip. Cofio am... O, Hwnna'n yr un cyntaf? sydd y det. Ie, Ydy e? O, dwi'n dda... gwybod. Wow! Falle. Dim clem. Let's Pwy go o this one, yes. O na, mae'n mynd mewn i fe. Nice. Rwy'n fi cerfyd, like... Yw eisiau gwn cheap dim ond gan, cos mae'n sudden death. Unload. Kill D. Oh my god. Uh-oh. Methu gweld unrhyw beth. Na fi. Sorry am hwnna. Ie, fi. Mae'n really gwneud rhywun beth. Uh-oh. Ie, paid llaf y di... Oh my Ie, god, ni'n neither. Ni'n iawn. Dwi'n iawn? Ie, ni'n iawn. Iawn. Redig. Ie. Mynd o, mae'n oen. Ie. Mae hwn yn one headshot yn fynd. Why are the punch card in theatre? Ni angen mynd fan'na, ydyn ni? Na, ni'n gwneud yr... Got the lambs. O, ti'n... Ni'n gwneud yr un lambs. Trio gwneud e. Clone. Molly. Neu Flossie neu rhywbeth o fe? Flossi ydi, dwi'n meddwl. Na, Flossie. A mae'n oen. Dwi'n gael e. Dwi'n ffordd i reid cash i rhywun arall Lawr yn fan oes. hyn. Na, goes. Na, ti Cos olsi. mae gen i wedi pethau cash dwi'n gallu reid chdi cael O, trwc. Ie, Ah, ffordd we're just- mae'r divers. Right, just dealing y divers. Ie. Mae yna 3 yn nhw, mae'n meddwl gall just llaf da yna. Ie. Na, ni'n gallu dweud redig road nhw. Ie, fel crew ni. Big sporters. Criw, ie. Diving crew, innit? Alfa. Diving criw, ydy. O! Owain! Snipers! Come on, lambs, mewn y thing. Ti'n iawn, boys? Ie, ni'n iawn. Brill. Gwylio ar Just- led i chi. Mewn y labyrinth. Let's go then to the end of the labyrinth. Yay! Reit e. Rhedeg fel Na, rwy'n ddim lawr fan hyn. cheta. Fel y diawl. Ooh, damages nearby enemies on reload. Yes, please. Aha, Straight to my basket. It's good right in my basket. Edrych ble ni yno, Ie, mae'n eitha... O, no. Eh? Na, fel ble mae Emerson. A lawr. O, ie! Ie. Ond mae Morgan yma. A ti'n yma, Morgan? Ie, fi yma. O, ti di lots o tynnu'r defaid yn bloody dilyn. defaid i Ti. ti. Oh my god. Oh, sorry, bud. Dwi'n fan hyn, dwi'n fan Nerd. hyn. Dewch fan hyn. Oh my god, ti'n arse o di. Ti di tynnu'r... Ti di doen y defaid ni! Beth ydych ti'n meddwl? O, mae... Mae'n jyst yn bwrw'r stereotype. Ti'n grac achos nes i dwy'n defaid ti o Ie. ti. O'n i'n gobeithio byddwn ni ddim mynd lawr y trywydd yna. streams ni, ond- Problemau Yn amlwg, Cymraeg. Ti'n methu, ie. Ddim first world problems, ond problemau No. Cymru, efe. Ie. Problemau Cymru. Ffermwr yn doen ein defaid ni. Bloody hell. Reit e. Mae gen i 3 boi Alright, let's mynd. yn dod ar ôl fi. Pwy Boi dwi'n cael dwi'n gallu lladd. gwneud. Beth yw'r theatr? Theatr un ni angen casglu stuff am Ni angen- am y rat. Ie. Reit. Ac Beth ni ni angen? gallu gwneud hwnna. Ni- Ni gallu rang yn activator y rat cyntaf. Oce. Bon. Ac wedyn ni angen redig rownd a ffeindio stuff am y rat. Like, Reit. A wedyn Right. bydd... A wedyn bydd ni angen cael yr, you know,
electric things at level 20 te. Electric boogaloo, like. Yeah, electric. Boogaloo Double A boy. batteries. Double A batteries am y bloody Oh, rest. right Llygod there. then. Ready? Spread out, boys. Oh no. Problem I. Fourth problem. Oh. Okay. Miracle! Oh, just... What do you mean, boys? Angen ffeindio llygod then. Yeah. Ah. Big ratty boys a dwy'n ei body parts. Oh no. I can put join our like tokens. Oh man, I'm sending that. Boosh, boosh, boosh. Oh god. Oh my days, beth minimum line. Ah! Sorry. This is a scream. Oh my god. Sorry. Just, ti eisiau prynu fi revive token, Emrys? Alla ddim na. Be? Ti'n gallu? Syd? If that ammo, yo. Credu? Credu, ti'n gallu? Yo. Na, dwi'n mynd i marw. Oh no, dwi'n marw. Sudden death, yo. Right, fight the bosses. Yeah. That's mine. Yeah, mine a diver arrow. Fight the Cool. Page of I die. David. How much cost you now? Oh. Right angen. Left arm. No. Right arm. And then nawr. Oh, boys. Ready, Charles? No. What is him? We just dodge'r portal. Ble mae'r rat ar ôl? Mae yna un llygodyn ar ôl efo braich. Dim mewn fel y box room. Ww. Ti'n cael ei dweud. Ie, falle. Rwsau, mae'n llawer o'n nhw. Dyma ni. Basement room. No. Dim byd. Oh no. Na, ddim fan'na. Oh, sugar. Ah, fi'n stuck nawr. O, mae mewn y llyfrgell, ydy e. Mae mewn y blymyn... Ie, yn y Google man. Ie, dyna fe. Glug. Dwi'n dod i chi, guys, cos le ni gallu teithio nhw gyda'n gilydd. Dwi'n trio allan o'r basement. A fi yn y Oh. basement hefyd. Yeah, mae'n horrible. Mae'n horrible Paid. gormod o'n nhw. Oh my days. Just yn gweithio. Woohoo. Ie, fi allan nawr, diolch beth. Ow. Fi don gyda bloody pistol hefyd. Na. Oh my days, mae'r lag yn bwrw nawr. Yeah, Aye. yeah, man. Oh my god. Mae'n gweld, mae hyn yn galed. Yeah. Oh, yeah. What? Oh. Yo. Oh, mae'n ridiculous nawr yn dwi e. Ridiculous. Ridiculous! Infinite Dome o hwnna'n helpu. Any new divers ammo? I mean, invisible. Okay, so aros am... ni angen casglu batteries o Hang rai on. electric. Oh, no. Le mae'r batteries? Oh, Y rai electric yn goll nhw. Oh,
kilowatts and collect the energy to power the animals. Oh. O, mae yna un diver ar ôl. Ydy rhywun angen unrhyw beth? Ie, fi Green. eisiau prynu rhywbeth. Ie, ar mynd I cael level 2 rwy'n meddwl. Upgrade am y gun fi. O. Be ti dyn Dwi'n nhw? mynd dwi'n mynd i'r theatr am bywyd. Bywyd. O ia, dwi isio... Tier 2 of 15,000? Oh, my days. Rwy'n arall mynd i'r theatr. Oh, actually, fi No, eisiau ddim yn safio llyfrgell. ar gyfer yr Life token. life token, ie. Ie. Mae'r un ail yn 7,500. Ynddi. Oh, god. Pob look ar hwnna. Ynddi. Uh, Ie, mae'n anodd. Mae'n anodd. Be? Ydy unrhyw un angen dod i'r llyfrgell? Dwi'n No. iawn. O. Am beth? Pam Ie. ti eisiau llyfrgell? Beth sydd yn y llyfrgell? Mae yna life... na, dim perk. life token. Extra life, Perk. like, Ie, potion. perk. Perk. Ie, So ti'n cael extra life? Perk. Ti'n cael y perk, like a life perk. Oh. Mae mewn yr theatr. Ar y wal. Okay, faint yw e? Faint yw e ddo? 2,500 rwy'n meddwl. Right, fanna, ie? Yeah. Oh, elixir of life. O, ia. Ooh. Right, be ni'n neud nawr then, guys? Kilowatts. Ie, yn round nesaf ydy, ie? Yeah, man. Just a'n casg y holl berries yn ei gallu. A rhoi nhw i'r rat-ta. Ratata. Love it. Yeah. Barod I fi llaf y diver yna? Ddim. Food. Tim? Light 'em up, boys! Right, spread out. Look for clues. Llaf o roi electronic. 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 Yeah, paid. Mr. Worldwide. Wyt ti'n gallu cael am? Diolch. Aw. There. Mr. Worldwide. Gael un. Boosh. Oh, mae 'na loads yn nhw ddaw. Flippin' air. Yeah. Oh! Safety. Oh my gosh. Oh my days, man, I'm Oh my god. Oh my lordy lord. Dwi'n methu gweld unrhyw beth, mae'n Ni mor... angen, ni angen, gwblhau'r game. Naw. Yeah. Cyn 25, level 25. Ni cael level 2 mynd hefyd. Level 2, level 3. Ie ni. Ti'n reid yr... Just casglu nhw. O, just casglu nhw. Dwi'n rhoi mewn nhw. Nice. Ie, ni gyda digon na. Rhoi nhw i'r rat. Ie. And then, Yay! Cael y punch Yeah. card. Nice, wicked. guys. Da iawn. mae jungle yn massive. Right, yr un nesaf yw'r bloody void. Right, i'r void te. Rwy ddim eisiau mynd i'r void. Wel, paid a phoeni, but di mynd i'r void. O, mae'r... Ys dy ben yma. Beth ti'n gweld e? Ben, yna'r enw, ben, man, ben. Right, i'r void. Come on, then. Pawb jyst mynd i'r void. Croeso Yeah, just- i'r Mae void. ddim yn gadw fi. Mae ddim yn gadw fi mynd mewn. Oh, redeg. Redeg te. Ti'n yr dyn ar o tu allan. Oh, na. Triple fi ddim yn mynd points! efo'r person. O, fi yn y void nawr. Diolch, beth. Sound nhw yna. Sound back. Sain nhw yna. Dau nhw yna, ie. O, gyfer. Oh my Weithio days. yn addysg. Ti'n clywed kid yn dweud dosbarth. Ti'n fel mae pobl yn dweud, o, clas. Rwy'n yn dweud, o, dosbarth. Mae'n fel cringe.com. Fe yna gred. Fi'n offi O, yna. dosbarth. Fi
Fi di'n dweud yna. O gwmpas pobl sydd dim ond siarad sydd. O na! Right, rang yn redig I bloody ffwrdd. Oh my god. Mae'n swnio fel regi ydi. Dos. Ammo unrhyw un? Na, fi'n iawn am hynny. O, dwi'n bloody seithi Morgan. Dwi'n gallu gweld e am rhyw reswm. Sorry, na i'n mynd mas o ffordd. Ie, fi'n mas o'r ffordd. Dwi'n gallu gweld unrhyw beth. Oh my god, mae'r frame rate hyn yn cinematic 14 FPS. Mae'n dda. What? Cinematic death o fi. Oh na, rwy'n ddim eisiau angen prynu life token, rwy'n eisiau level... Rwy'n pissed. Oh. Kill fi. Mae hyn yn moron. Yeah. Rwy'n ddim laggy fel hyn ddoe. Na, beth? Wel, mae hwnna'n emrys da. Dyna pam. Beth ti'n gwneud i'r game? Mae'n set fi mor fast dwi'n chwarae arno. Yeah. Ie. Mor galed yw'r mission hyn. Rwy'n methu, like, literally, mae'r screen fel bobl. Ie. O, ie. Right. Fuck off. Oh, dwi wedi marw. Wsh. Oh, mae'n yn mor arno. Ti'n neud e, boi? Ti'n neud e? Just... The health regenerator ben ei hun. O, hynny'n dda. Sudden death. Ie, boys, mae'n dyma mae'n ni, cymryd amser. come on. Cymryd dipyn Dyna bach pam amser. o ti'n cylchu yn Isaac round oedd ti, just I cadw'r... Ie. Hmm. O ti eisiau llad ti fewn yma oes. Yeah. Wsh. Rwy'n mynd I... Ydw fi'n cael life token neu ydw fi'n just... 7,500 am life token. Yn mynd fi yn 10,000 na. Rwy'n mynd nôl. 2,795 fi awr, so fi'n gallu gweld. Dwi'n dod. Ww! Dwi'n dod. Heia! I'm a coming boy! Aw! Rwy'n really angen cael y gun hyn I tier 2 ond... Ie, dwi'n fel... Dwi angen... Mae gen I M40. Ddim gwybod fel... Ble I ti, Morgan, ar y lefel ar y foment? Ble ydw I? Mae'n... Fi Ie, lawr fan fyna hyn. gyda chi. Oh, really? Ie, mae'n... Ie, Mae'n right tri ôl I ti. Oh, let's go ti. Sut mae'ch rai chi'n gallu a rai chi a... I don't know. Dwi'n gofod fi'n gallu gweld ti. Ie. Aw! Josh, ti'n gweld fi, Ti o boi. cameras. Ie, dwi'n gallu gweld ti gweld. Paid o poeni. O. Fi'n angen hanner pris, dwi'n meddwl. Yeah, really angen hanner pris hefyd. Please game, please. Please roi ni hanner pris. Please, sir. Can I have half price? Please, sir, can I have some more? More? More. Come on, no. Bloody pawb. Oh, my invisible.
Dewch ymlaen game. Have on in. Ie, pa mae'n fel hyn o fy sydyn yna. Yeah. Siren yn mynd gwneud fy pen mewn. Fi angen bwyd o mwy moron dwi'n meddwl. Yeah. A fi. Os ti'n yn sefyll ar y ochr o'r cylch, ti'n gallu gweld tipyn bach mwy. O, ie. Tipyn bach, dim llawer. Dim llawer o gwbl, ond... Mae'n bloody spotlight yma. Mae dwi'n... Sorry. More creepy. Hello. Ow! Ble di pawb te? O, dyma fe, yr gai. Gobeithio fi Ow. wedi... O, 92. Come on, guys. Bron yna. Oh my god, can you 96. imagine os ni gyd yn gallu bod yna ar gyfer y Isaac round? Bydd hwnna'n amazing. Yeah. Hyd yn oed os... Efallai. Yeah, well... Hyd yn oed just gyda dim tokens, bydd e dal yn... O, rwy Okay. eisiau, cyn i ni mynd i'r Isaac round, rwy'n definitely mynd i... Os Cael gyda ti pack a digon o punch. arian. O, Mae pack gen i, a punch. mae gen i digon arian i pack a punch, neu life token. Rwy'n mynd i cael pack Life a punch. token, surely. Na, pack a punch. A wedyn rwy'n mynd i Okay. defnyddio pack a punch, llaf nhw a cael life token. Okay. Plan. Okay. Dyna ni, hoffi Plan. di... Man with a plan? Dosbarth. Dosbarth. Dosbarth, dyn ni. O, 99%. Come on, bud. Beth yw wyn? You're on enough. O, dyna fe, gai. Sorted. Right, Yay! Surely fi'n dod nôl i... Let's go, Tesco. Let's go, Oh. Tesco, boys. Pam dim. Oh, come on. Pack a punch there. Right, fi'n gael y dyn ôl am dwi'n meddwl. Neu un o'r dyn ôl am. Is it? Punch cards into teleport. Pack a punch yn, bud. Ti wedi cael e? Ah, go on it. So faint ydi 7,000? Oh, mae yes, i mar. Fi eisiau 10,000. Ie, a fi. 10,000. 10,000. 10 meals. Okay, mae'r teleport yn nawr i'r le'r Isaac. Oh na, fi ddim yn cael ymuno gyda chi. Mor gutted. Ti'n gallu cheer... Yes, fi yma! Aros fi eisiau prynu gun gwell. Yeah, Just right, just just... wave. Ie, cael unrhyw gun. Unrhyw beth. Oh, miracle. Pa un chi'n suggesta, boys? Revolve. Hunting No. rifle? Double barrel shotgun? Double Yeah. barrel shotgun? Mae hwnta'n eitha dda os ti'n gallu cael yr... Ie, mwy'r damage. Di angen. Dim Ie. fel bwledi, just damage. Yep. Right, dwi eisiau life token. Os dwi'n gael higher price, dwi'n gallu gael life token. Yeah. Joldi am rest. Oh, joldi. no! Like Joldi. marw now? Whoa, whoa, Oh, whoa. no! Shield Solvi! Yeah, right. Helen. Oh, Harry, Harry, please! Reddick! Ah, half price, son! Oh, Not no! enough tokens! No, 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 no! Rhaid ti meiddio marw. Rwy'n stuck. Rwy'n methu symud. Ie, neg i si. What the hell? Beth ydi... Rwy'n mewn wal! tokens there? Rwy'n mewn wal! Oh, fi'n bloody stuck! No! Oh my god. Rhaid marw nawr, ni just ar fi'n ennill Oh, y shit. gyd! Okay, hwnna'n da. Rwy fi'n mewn wal. Okay, cool. Rwy... Life... Hwnna'n amazing. Diolch game am hwnna. Ble mae'r life tokens? Rwy fe'n safio fy blymyn bywyd, ond... Oh, no.
Not enough points am life token. Ie, mae'r life token fi wedi mynd hefyd. Reit, dwi'n meddwl, jyst mynd am y boss nawr. Ie, mynd am y boss Beth sy'n digwydd os pawb yn marw a wedyn just aros fel asgwyd? Oes e, gyd ni wedi... Ti'n methu bydd y game yn... Just Oh, gorff. O'n i gyd angen bod yma. Fi gyda Isaac dwi'n- nawr. Dim Isaac! Ie. Dwi'n dod. O, ben fy hun! Dwi'n Efo yma. pistol. Dwi'n yma. Dwi ddim arw. Right, bydd fi'n... Emrys, bydd fi'n gorffen y round hyn. So bydd fi angen lladd pawb o yn byd i gadw nôl. O, ie. Neud hwnna then. Ond fi ddim yn mynd i gores gen hyn. Dwi'n yma. Mae nhw angen lladd. Like, alright, We know. Josh, but... Alright, Just red egg, bud. Just red egg, Red egg gyda ti. Red egg, bud. Okay, mae gen i digon am blymyn life token now. Go boy, go boy, go boy. Oh my god, man, I gymaint o'n nhw though. Flippin' heck. No! Paid mynd mewn fyna, Morgan. Sorry, I'm crazy. Just... Um, Oh, flippin' Ow, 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 ow. Emrys? Helo. Right, wyt ti'n gallu Ydy round lladd pawb I fi hefyd? rywedi? Oh, sugar. Does neb ar ôl. Na, falle. Na, cos maen nhw fama I gyd. Yeah. Ond rwy... Ble nhw? What? And gyda Isaac. Yeah, Oh, ma' nhw gyd Christ. fan hyn. Helpu Josh nawr, just lawr I ti a Josh I neud e. Nawn ni cael good seats I wylio hon nhw. Ie. Ni float around a gwylio. Han ni mor... Mae'n stafell mawr. Stafell mawr, mae'n gas o'n. Oh, Christ, right. Ddim sôn. Ie, ti angen symud o'r stafell. Ni ddim yn sylwi ar hynna. O, ti'n gallu redeg troi e? O, na. What the hell? Oh, We're mind stuck! We're stuck! Okay. Why fi methu symud fanna? Beth? Just shoot him. Uh-oh. Whoa, whoa, whoa. Stafell. Owain. Redeg. Owain. Eh? Redeg. Oh. Hello. Ie, mae'r stafell. O, sut ti'n neud hwnna? Si. Oedd nhw'n byd... Oh, I ddim gael fi mynd lawr lan. Beth, o si. Mae'n Sorry. Oh, wow. O, dyna chdi, ie. Infinite ammo. Yeah, boy. Cadw wneud laps o! Just cadw I ffwrdd, just paid bod yn hero, achos ti'n mynd I marw boi. No, seriously nawr. Dragons eSports Manager yma. Oh my god. Dyna pam fi'n dod come into my own nawr. Fi'n methu neud e fy hun, ond fi'n gwybod sut i'n gwneud y pobl I eraill. ddim yn gwybod beth rwy'n gwneud. Mae Owain cael PTSD o'r boi na Rainbow Six Siege. Nah, man, nah, we're not going out like this. No, man. Yeah, oh, poor thing. Ie. Nah, nice one, O. Fi'n falch nes I gwrando arno fi fanna. Neu be mae Josh yn neud, ie? Yn trio!
ti'n hanner ffordd, boys, ti'n hanner ffordd. O, mae'r... Mae'r gun hyn yn gwneud yr un damage o'r un upgrade fi. Dwi'n filan. O, gyda fi 2 gwn efo 2 backup punch. Ie. O! Ti'n gallu redeg mewn y gas yma. O, sugar. O, Valus, Josh. Ie. Mae'n hwnna'n helpu. Woohoo! Cadw redeg. O na. O na! Na. Dwi'n iawn, bud. Dwi'n iawn. O na, fi ddim yn iawn. No, Fi ddim yn iawn. Josh, redeg, boy. Redeg. Cadw ni'n y laps. Y laps sy'n mynd i ennill y gêm yma, cos Isaac ddim yn ail ennill pwer enw. Ond chi'n gallu. Curo. Oh boy. Oh my god. Redeg, Oh my god. Oh my god. Redeg, Owain. Mae'n redeg! Alright. Gyflymach. Mae'n blymyn... Rwy'n like methu blymyn symud rwy weithiau. Brilliant. Achos mae Josh yn gallu cyfro ti, si. So, ti'n just neud lap, paid poeni am redeg, just redeg. Nes bod ti mewn lle diogel. And then... O. Oh my god, mae'n right tu ôl fi. Josh, brilliant. Good. Ar y llygad ar ei iechyd hefyd. Ie, fi yn, ie. Pob amser. O, do eiliad, just... Organs, like... Uh-oh. Rot-row. Josh, ti angen redeg bat, ti'n mynd lawr. Oh, no. Gyflym. Ti angen redeg. Oh. There we go. Oh, no. Dyna ti. Os dwi'n bio... Paid o fer, Owain, ti'n gallu... Sudden death! Sudden death, boys! Dwi'n mwyaf o hwnna nawr. O, rwy'n allan yna. O, na! Mae'n iawn ti gyda ambush yn yna. Uh-oh. Sudden death dal am 10 eiliad, so just neud y mwyaf o hwnna. Oh. Be mae e? Chi'n mynd i neud hwn. Chi'n mynd i neud e. O, mae shotgun yn bloody dad, ie, arno fe. Oh my god, a cyn 10 o gloch, dyna oedd fel y challenge. Come on! Yeah, we're good. Ni gallu dechrau. Oh na, sorry. Oh, whoa. Oh! Redeg. Slide o mewn I fe. Sut ti'n pwysio eich fi? X. Ie. Yeah. O'n i'n meddwl soundboard yn gyda chdi? O na. Na, hwnna be fi'n dweud, bydd yn ffynnu os ni'n cael y sŵn yma i roi ar Ni'n gael hyn. Ni'n gael e, bud. Ni'n gael hyn. Gath i newid o? Ie, ti'n ti newid ei pethau gwahanol. Gallu unlock a different soundbites ar y game. Ie. Oh, go on boys! Go on! Yes! Yeah! Nice. Okay, mae shotgun yn really effeithiol fyna. Teleport out, bud. Teleport out. Oh my god, mae'n fflydo efo, like, loads. Yay! Nice. Yay! Cool. O, mae ddim gael fi roi acha fi celebratory, ond dim ots. Dwi'n kill counts... Cofi. Ti'n gwybod kill counts yn glitcho blaen o'ch di, ond oedd 2 kills. Oh yeah! Oh yeah. Mae Morgan efo Glitch. dim ar y screen fi. Mae Morgan efo dim ar y screen fi. Shut up, Josh. Na, 109 sydd â fi, diolch yn fawr. Ie, dim. Actually, ti'n dweud hynny, nes i chwarae Fortnite y diwrnod o blaen. Fi cwbl o weithiau fi wedi cael Pacifist Award am ddim ennill Victory Royale gyda tîm arall oedd yn gryf, ond heb un kill, so it's fine. Medic. Croeso i'r stream, Sneeb y Planetoid. Sorry, just wedi gweld eich neges ar y chat. Sa'n siŵr pryd ti di anfon hwnna. Yeah, so fori, Cymru yn chwarae... Na, ddim Austria. Latvia, sorry. Ooh. Latvia. Bydd hwnna'n good. Nice.
oedd y dro yn bwysig. Gêm cydradd yn erbyn Croatia. Munud olaf mewn amser ychwanegol, ond na, edrych ymlaen. Fori. Yn Caerdydd. Nice. Chi'n mynd? Na, fi ddim. Mae Luke yn mynd, ond fi ddim yn mynd fy hun. O'n i'n meddwl mynd ar plant, ond o'n i just... Na, mae'n Na, mae'n 5 pint y tocyn, ond apparently mae hwnna nawr yn 10 pint y tocyn, a fel, no, nhw'n trio rip fi off nawr. So, arafwch nawr bod. Wow, nawr. Whoa, beth i'n? Fi ddim yn Mr Monopoly fan hyn, whoa, calm down. Na, ond fi'n edrych ymlaen gwylio fe ar y teledu, though. Been good. Yay. Right. Ni ba palanau bod? Anyway, dylen ni just cael cip olwg o'r run nesa. Am just am 9 munud nesa. Just i gweld beth mae fel. Neu pa bynnag amser chi siarad. Yeah. So. Oh. Private, eh? Right. Mewn? Does edrych ar level 3 te? Yeah. Sewers of the Dead. A stranger has arrived from the darkness below and is hell-bent on stopping you. Like a plague, he infests the island with his minions, wielding a powerful force of disease and terror. Right, nawr fi'n credu dylen ni roi e mewn nightmare mode. Just i weld faint mor hir ni gallu para yn nightmare mode. Okay. Yeah, man, achos... Yeah, let's go beth mae'n fel. Fi rhaid I fi neidio off am 10 anyway, so man i gweld, a tro nesa, bydd ni fel, oh well, ni wedi trio fe mewn nightmare mode, roedd ddim mor anodd a hynny. Preview, like, preview. Preview, yeah. Preview. Sneaky peeky. Sneak peek. Stinky Pete. O na, pwy di redeem o bwyd. Beth yw hwn? Oh, writing Hano again. Oh, weird. I wouldn't spell Stranger Things moments in it. Oh my god. Dwi'n know werth gwachad. Yeah, mae yn. Dwi'n joio fe. Ready, Addo? Yeah. Beth, Stranger Things? Yeah. Yeah, mae'n iawn. Dwi'n iawn. Dwi'n mynd i gwachad television. Yeah, mae'n iawn. Mae'n gallu bod yn Well, mae gyda recipe of Netflix, ydy e? Yeah. Un o'r llall, so... Yeah. Os mae'r season cyntaf yn great, bydd y rest yn alright. O, ni'n seithi nhw. Clever arrows. Seithi beth? O, crossbow, yw e? O, rwy'n allan arian nhw. O, edrych ar bwy yn hyn. Mae gan fe llagodin yn eich chest. Oh, that's cute. Ti'n hoffi y fath na o beth, ie? Fi'n dod I weld ble chi di mynd. Whoa. Oh. So, ni'n... Beth ti'n seithi? Ni'n seithi fel y... Rwy'n na, like, blobs ar yna fe. Ond edrych, mae rai hyn yn cael nets. Sa'n siŵr sut ti'n gwneud y rai efo nets. No! Ah! Oh, no. Ladies. Whoa! My god! Dwi'n hoffi'r crossbow. Oh, mae'n huge! Ni'n gallu gweld yn rhywbeth. Dros y screen fi. Ers angen rhoi rhywbeth i'r, like, llagodin neu rhywbeth. O beth? I don't know, caws. Wel, cwestiwn duck roedd hwnna. Yeah, come on now. Oh, no. Oh, mae'r crossbow yn
City 3 arrows. Oh my god. Oh, look at that. Oh, mae gen I arian. Min, boys, min. Dewch. Dewch o ffordd ddyn. Yeah, so mae dau drws, ond nhw'n cael like yr... Oh, ti di agor un hwnna? Dwi wedi agor e, efo arian. Oh, right. Surprise. Oh, right, rwy'n just... Rwy'n just ar gloi, right? Right. Oh. Oh, sugar. Right, ble mae revive station? Meddi... Ie, be oedd elixir of life eto? O, ti allan. Elixir o life. Iechyd. O. Iechyd. O, mae eto! Owain, mae ti allan. Oh my god! Increases health by 60%. Dyna beth mae'r elixir yn gwneud. Right. Oh, ti allan, yay. Oh, don't, lladd e. Oh, sorry. Rwy'n just gwylio fe. Fi o ti lan. Dydi, Kill quiet ones to extract its essence from the machine. What machine? Oh, nah, hold on. Go through the train and open the strange box. Oh, be? Oh, oil. Oh, flippin' heck. Flaming hell. Flaming hell. Yeah, literally. Flaming. Come on, boys. Right, cadw diver No! yn fyw. Os gaffi. Dwi'n hoffi yma, okay? Yeah. Mae'n mwy agor. Preview ar gyfer tro nesaf nawr. Yeah, completely me. Yeah. Dwi'n meddwl ti'n angen rhywbeth i agor y drws e efo net. Mae'n ddim yn net, mae'n fel pebble. Yeah. Mae'n edrych fel scales. Yeah. Triple point i rhywun sydd yn gwybod y gair am scales mewn Cymraeg. Oh, Clorian. Clorian, Beth yw e? dwi'n eisiau. Clorian, ie? Clorian. Yeah, Clorian, yeah. Clorian Yeah. yw fel weighing Point. scales. Ie. Right. Ond scales ar gyfer fel Fel draig. lizard. Neu, neu ie, draig. i neud yr... O. Mae hwnna Cast ddim yn hands. clorian fi ddim yn credu. Na, di. Na, mae hwnna just weighing scales with clorian. Mm. Dyna ni, rhywun yn y chat, Ie. falle sniper planetoid, os chi'n gwybod beth yw scales, fel scale of a lizard neu draig, gan ni gwybod. Scales, O, ie. balance, Edrych hefyd, scales, tafol, ie, na. Mae'n edrych agor. Dafol. Os ei googlo translate dragon scales, Oh my god! Clorian y ddraig, mae'n dweud. Ydy e? Ie, Dwi'm yn siŵr. clorian mae'n dweud hefyd. Oh! Dwi'n yn swnio iawn, de. Na, tafol. Na, Falle mae tafol yn... Oh my god, mae hwnna mor creepy mae character ti. Oh, wow. File a plague Yeah. weapon. Oh. Ugh. Use the plague to destroy shelled pods. Aha, Ah. got it. Diolch am bain, bud. Quick, my door, Owain. Bonk. Ah. Ceri methu agor drws yna. Uh-oh. Ooh. Whoosh. Gramophone fyna. Gramophone. Access the radio tower. Edrych lan te. Na, water tower. Oh, an intro hint? Yeah, Fan hyn, Owain, fan hyn. Oh my god. Oh god. Mae angen prynu fe. Yay! Hey! Waia. Sgwdwsh. Isio pes. Grwsh. 1,500. Oh, wel. Ti wedi gweld y dol eto? Oh, Right beth? here. Oh, oil. Dwi wedi mandl. Oh na. Mae'n Holy hell, mae na loads o nhw. Ydy, mae'n Look at gun!
Mae'r fel... Invisible ones. Yeah, maen nhw'n pain yn y pen o. O, maen nhw'n dod Owain. Redig bai. Yeah, rhaid gael gweld. Redig bai. Oh my god. Right. Go on then, boys. Oh, ni nôl. Easy. We know. Easy, innit? Come on. God. Level in and pips. Ond fi ddim actually gyda unrhyw... Cash. O na, mae'n iawn, mae'n iawn. Na, ni'n mynd i dweud... Gen i ddim... No! Ond mae bydd hyn yn Ow! doniol efo pistols ydy. Siawn o, gan. Ie, fi'n iawn. Anyway, rhaid gallu, like, seithi un o'r rhywun wedi marw. Beth? Glitch? No! There's... A Ie, maen dwi'n nhw'n gallu cael gweld e. effaith dda. Na, dwi'n gallu gweld iddo. O, mae MP5 yn da, actually. Yeah, mae'r MP5 eitha neis. O, mae'n... Mae'n mor... So, pwyd i gwn, Morgan. Ie, ti'n iawn. Ti'n iawn? Ti'n iawn? Ti'n iawn? Alright. Let's prynu gun gwell. Oh, crossbow? Did you ffeindio'r Ie, mae pack-a-punch? Crossbow yn okay. Not bad. Mae ddim yn great. Did you ffeindio'r pack-a-punch machine? Ie, Okay. dwi'n gallu gweld e. Mae'n y catacombs, like. Yeah, mae'n rats pob man. Ond mae'r plague gun yn cael gwared yn y... Oh my god. I think... Oh, shit. O, beth yw hyn? Ie. Mae'n cymryd gormod o amser i flydi seithi gyda'r crossbow. Ie, mae'n... Os ti'n Oh, for reago? God's sake. Ie, ie. Alright. Fi ddim Oh, yn no, defnyddio Beth hwnna yw eto. hyn? No! Oh yeah, beth sydd ti'n... Ie. Oh! Mae'n Fallout ydy. Yeah. Oh my days. Rhedeg boi. Rhedeg boi. Right dig. Oh, scheisse. Oh nah. Navy blue! Final countdown. Oh my gosh. I don't flood am mewn. Ble Dwi'n mae'r iawn. life token thing? Dwi'n meddwl, mae'n... Ie, di'n lamp yna. I'm sure. Na, mae'n lawr fan hyn. Mae un Ah. da fi na. Oh, dyma'r radio tower. Use Oh, the yeah, plague good. to destroy the shell. Oh, wedi gwneud hwnna? Beth yw'n ei bod? Dwi'n dod. Gallu... Sprint on me. Mmm. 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 Ooh, Rob. So fi at least make a... Oh dear. Hello. O'n i'n neud... O, fi angen no... Fi eisiau nofio. Oh. Ti'n gallu mynd Oh, yn y oh, drws? Catherine. Right. Oh. Dim deal. Ti'n gallu marw. Bwom ba. Well, Ti'n gallu marw. Ow. Os fi'n gadael y gym, ydy hwnna'n Oh. mynd i cico pawb mas? Yeah, ti'n a host. Oh, yes. Na, ti oedd y host, efe? Neu fi? Oh. Oh, na, rwy'n a host. Ie, Yeah. ti'n y host. Ac nes ti y gwahodd pawb yn Yeah, ymwneud â ti. tri o fe. Okay. Okay. O fi ddim eisiau And then- spoiler fe i chi. Na, mae'n iawn. Paid off Okay. ni. How Oh, you my doing? canister fan. Use the Here you plague. go. Moment of truth. Ydy'r netcode lan i fe. Mae na llawer o pods ar y Yeah. nenfod o'n. Seithi fe.
Okay. Oh, nice one. Right, fi'n mynd i gwylio chi ar fy ffôn. Fi'n mynd i gadael nawr. Okay. Okay. Yeah, pob look, boys. Pob look. Fi'n Diolch gwybod gyda yn fawr. Josh on form a Owain. Emrys, genial. nawn nhw gael chi nôl cyn bo hir. Fi'n gwybod. Fi'n gwybod nawn nhw. Yeah, Yeah, right. union. Quite pointy. Yeah, Alright. sure. Cool. Ta-da. Well, Ta-da, Yeah. ta-da. Oh. Whoa. Whoa. Oh my days. You seem to have an in. Oh, I'm gonna revive pod. Now can't find it. Ci, fe man di. Yeah. Rai fi. Hear a rat's nest from the central chamber. Oh. Okay. Oh, crikey. Dim hoffi in. Nah. Oh, Oh, dwi'n redeg. Oh, Mae'r nah. map hyn yn Ah. huge. Kill the Owain, kill the... Oh! Pob look, Emrys. Get the Arian. Infinite ammo. Rwy'n angen agor Bruce, tu ôl ni. Un o'r ti. Owain, Dwi'n agor e. Dwi'n agor e. Oh, mae elite yn dod! Dwi wedi marw. Oh, na. Dam Oh, ar ni'n nôl fan diwedd. hyn. A boes yr... Yeah. Yeah, okay, Oh, so dyna'r, dyna'r... around. Bryndon dod. Oh, yeah, elite. Just like... Beth yn hoffi ar y league? Mae'n edrych yn tipyn bach cookie ydy. Yeah. Mae'r... Beth oedd yr elite ar yr lefel cyntaf? Mae'n gwahanol ydy? Ie, dwi'n gallu cofio. O fi. Achos mae'r y cloak fe yn fel static, mae ddim yn flow on neu rhywbeth. Mae'n Ie. edrych yn on. Mae'n edrych Oh my tipyn bach God. allan o lle. Ie, tipyn bach. Uh-oh. Hwyl fawr pawb. O na, rwy'n dod. Just edrych am like a rat's nest round... Mae gen fi shields ar ôl fi. Dwi wedi ffeindio glitch. O na. Ydy yn golygu clear the rat's nest from around the central chamber. Beth ydy'r rat's nest? O, mae'n pethau ti angen seithi. Oh, right. Oh! Di elite mae'n cyfri efo... efo, sydd yn death na. No. Na. Wedi prynu shotgun o hwn. A mae'n tier 1. Yeah, mae'r cwn gallu rhoi ti, like, Ah. upgrade guns rhywbeth weithiau. So mae nhw yn mynd lawr fyna. Aw. So angen Foil. dilyn. Dyna. Foil, dwi wedi marw. Edo. Mae'n... Dwi'n meddwl. Dwi'n bach yn do. Oh, wait, that's it. Okay. Right. Hyn yn eitha da. Like a missions, mission hyn yn eitha... Ie, mae'n... Haddach, ydy e? Ti'n bach mwy agor. Ie. Mae dau mwy. Ble mae'r dau... Gyn lan y grisiau. Siwr. O ie. Ah, right. A rai... So a rai sy'n connected efo like a tubes. Maen nhw'n mynd yn vulnerable wedyn. Oh my god. Paid dynyddio'r grisiau. Oh, well, days, yeah. Dyna fe.
O, dwi'n mynd i marw. O, dwi wedi marw. O na. No! Mae'n mwyar. Efo'r difficulty ydy. Yeah. It's the ffaith ti'n gwneud overwhelmio. Ie, maen nhw'n dod allan o... Os ti'n sefyll ar y banister Owain, ar y griffith, Ie. maen nhw ddim gallu daddu. Oh, really? Ie, dim bach. Mae'n gallu dysio ti lawr. Uh-oh. Dyma'r drws. Oh! My days. Aha. Exploits to be. Shoot radio targets in sequence shown on the machine. Red, green and blue. Oh. Wyt ti'n meindio, diolch yn fawr. Ie, mae'n mwy agor. Fi'n hoffi hwnna. O'r enw fi'n... Blue, red, green. O'r enw'r map fi fi'n meddwl mae'n... Wedyn. Ie, mae'r map hyn lot gwell ydi e. Mae'n fwy... Y ffaith bod y map arall, map ar ail lefel, yn mor agos at ei gilydd. Beth sy'n gwneud yn mor difficult. Mae'n. Fi heb i gweld unrhyw dolls. Right, so mae yna mini challenges gen i wedi casglu'r allweddion. Mae heb gweld... Mae heb gweld... Oh, dyna'r enemy. Oh, helo. Hello. Oh! Yn dod. Oh my god. Oh, what the hell? Oh my days. Absolute bum rush, hwnna. Redig Everest Redig. Does that them Bruce? Does that Bruce? Oh, dwi wedi glitcho trwy Bruce. Sut ti'n glitcho trwy y drws? So there, boys. Amazing. Iawn. O, mynd o fa. Oh my god, sef i... Sut wyt ti'n dal yn byw, Everest? Yeah, sut yn y byd wyt ti'n survivor hwnna? She's just she's mynd o eimio. She's gwneud eitha... Gwneud... Ww, mae'n sgwneud i'r al yma. Be dwi'n gwneud efo'r coins, just like done a thing. Yeah. Ti'n casglu nhw o speed freaks, guess on yn un o'r. Ie, dwi wedi cael tri yn barod. Chi dal chwarae ar Nightmare? Ie, ni yn Morgan. Ni dal ar Nightmare. Oh, yes. Ti'n gweld y absolute cheese move o Josh gwneud fyna? Fe'n clip o trwy'r drws. Skill. Yeah. Actually, fi'n gwneud rhywbeth fel hwnna ar y ail level. Fi'n cael ei gyffio mewn i'r wal. Ie.
Problem. Just clip it in it. Yn y solution i'r enemies o'r game thing. Ys mawr, beth di'r dot matrix print hyn? Dwi'n gwybod dwi'n sefyll yn y cylch, ond os dwi'n lwpio fel hyn, dwi'n cael... Owain, yn ti gallu gweld fi? Ble ti... O, rhaid dod. Rhaid just gwylio Emrys. Yeah, well, mate. Ok, Emrys dwi'n like yn, edge, rhaid dod. Dwi'n gallu, like, So dwi'n bygio ti, cyd. clipio lawr fanna. Dwi'n methu bygio ti, cyd, fyny. Hwna'n problem. Ble ti? O, dyna ti. Sut na byd ti cael lan fanna? Gael y ffain. Amazing. Iawn, dwi wedi pigo hwnna fyny. Yeah. Ni wedi. A wedyn, luggage to access code for the passenger's cabin door. O, hwnna cheese. Mynd lawr fanna. Ie. Oh my god. Ie. Nice. Mae'n hawdd. Oce, fi'n aros fan hyn. So dwi'n methu cael y ticad, dwi'n gwybod dwi'n gorau cael y ticad y ddim. Owain, redig i fi. Rwy'n dod, rwy'n cael... Redig. Dwi'n O ddechrau ie, fel fyna. empty fight. Redig, Owain, mae'n yn dod. Ah! Oh shit. Rwy'n gwneud Oh my god. I failed the cheese! Mae'n yn dod lawr o grisiau, Owain. Ok, rwy'n trio eto na. Yes! Seithi y pobl sydd yn... seithi. Dwi'n mynd lan, ond mae'n mynd lan fan. Lan o grisiau. Wow, what? Ti'n gallu neud y lan fan'na hefyd. Bach. Gwneud arno fi? Ah, na. Na. O! Ie, dyna ti. O ie, ti'n just staging o lawr. Oce, neud y gwylod. Be? Sut ydych chi o'r hyn o bryd? Ni Dwi'm mewn yn o gweld. review tower. Reit ar y gwaelod. Ydy yn... Ie! O, na, Owain. Dwi'n reid y tywr. Ie, ni'n reit ar y gwaelod. Mae'n like trapdoor. Ti'n mynd trwy. Os ti'n like ar y surface. O, yn gweld chi, ie. Dwi'n yn gweld unwaith chi, ni. Bydd yn... Bydd yn gred os ti'n gallu prynu rhywbeth o fan hyn. Hey, Emrys. Dwi wedi bod yn actually yn Chwarae chwarae'n gym. onast. Gosh. Get rid of rhywbeth? Revolver? Dim diolch. Dwi'n ammo, de. Jump, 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 get up, jump. Pump it up. Mae hyn yn edrych fel elevator. Mae'r allweddi. Oh my god. Yeah, mae'r pistol. Yes. O na, hwnna ddim yn y... Ah! Mae nhw'n dod. What? Whoa! Beth oedd hwnna? Oh! Beth oedd hwnna? Okay. Rwy'n fi just Right, cael, mae hyn yn- like, This calls for absolutely one thing. Shreked. Rwy'n... Rwy'n Shrek o fi fanna. Oh, mae nhw'n dod. Ti angen cheese o hyn. Oh my god. Oh, no. Oh, no. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Aw! Right, te. Fi'n gwybod beth i gwneud. Just un funud. Roedd hwnna'n ML3. Hwnna pro-gamer move, hwnna. Pro Roedd gamers. hwn. Oh, can't. Username. What are you Oh, using? yeah. Stats are it's debyg i Morgan. Byddag di. Yeah, mae'r stats yna. Edrych stats Morgan. Actually, 0-0-0-0-0. Ond am y deaths. Hwnna'n... Oh, yeah. Jocan, Morgan, just jocan. Na, ni ddim. Na, ni. Mae pethau mwyaf ffynnu yn bywyd yn based on truth. Oh, o'r hwnna'n hwyl. Hoelus iawn. Hyd yn oed, mae'r game yn dal tipyn bach buggy. Mae yn dal mewn, Yndi. you know, early access. Oh, So, Ie. Beth dwi'n... Ond mae'n lot o hwyl. Ie. Be dwi'n siarad i di? Maen nhw'n gwybod fod y game buggy di, let's not beat around the bush, de. Ond dda, fuck it, ond just like 100,000 zombies ar ôl chi. Anyway. Yeah. Dda, just... yeah. Nhw wedi cymryd y COD Zombies formula a actually roi fe fresh twist. It's Ie. really nice. Mae like COD Zombies like go iawn. Hwnnw wedi mynd lawr. Hwnnw wedi mynd lawr y Ie, drain. nes i roed, dwi'n chwarae lot o COD, byth yn chwarae zombie COD, de. Yeah. Mae just yn... Ers Black Ops 1. Actually, roedd fi'n dechrau mynd lawr efo Black Ops 2? No, Black Ops 3. Apparently fi efo Transit. Doed. Yeah, roedd hwnna'n the beginning of the end. COD Yeah. Zombies. Ond, Dwi'n meddwl. mae yna hidden game files o Left 4 Dead 3 yn cod Counter-Strike 2, apparently. Ooh, hwnna'n exciting. So, unig beth am hynna yn garantio di fydd Left 4 Dead 3 byth yn dod allan gyn Valve. Hynny'n beth mae'n neud. Yeah. Ond, ia. Ond ia, hynna di'r thing Hwnna'n sy'n exciting. y news, ynddi. Left 4 Dead yn top tier game. Mae'n bod Left 4 Dead 2 definitely mewn o like top 10 fi. Ynddi fi. Yndi. Mae'n ti eisiau chwarae hwnna dros coleg yn Ie. sen. We're just hapus. We're wedi cael Morgan mewn I Left 4 Dead 2 hefyd nawr. Ie, mae hwnna'n... Shit, mae yna ddim mwy o mapiau. O, mae yna loads o mapiau ar yr, what's it called? Steam Workshop. O, ydy? Yeah, mae yna rai af hwnna. Cofio rwy'n ni'n chwarae un Minecraft yna, like, Oh, blynyddoedd yn ie. ôl. A'r un Indiana Jones, roedd yn just like roller coaster ti'n gallu mynd ar. O, ie. Roedd like a mineshaft roller coaster. Dwi'n anghofio am. Yeah, mae'r whole workshop yn mods. Sy'n really da. Ti'n gallu troi y zombies mewn I Teletubbies. O, ie. Yr un ie. hoff, Ew. un hoff I yw Woody. Like, meddwl mae'n newid y spitter. Ydy e'n spitter neu'r un efo'r long tongue? Smoker, ie. Smoky, yeah. Did just got clywed in a distance. There's a snake in my boot. Dwi eisiau cofio fatha, chwarae hwnna am ta 6 mis cyfer modyd o, o'n i wastad Michael Jackson ac o met fi'n Solid Snake. Ac oedd just yn... Nice. Oedd hi'n sydd o dim newid o. Ond beth ydw, mae fatha spiritual success o hwnna. Be di o, Back for Blood. Back for blood, yeah. Dwi'n eisiau roed... Eisiau roed dipyn ono fo. Nath o roed... Bachu fi de. Oh. Mae ddim yr un Dwi'n peth. Mae Back Na, for blood di. ddim yn yr un peth. Mae'n just teimlo'n... Off. Yeah. Mae'n... Ie, mae'n... Mae'n teimlo off. Like, mae rhywbeth just ddim quite fyna efo'r game hwnna. Ie, mae pobl di gwachad Left 4 Dead 2 mynd, o, a di pigo stwff wrong I fyny. Yeah. Honno fo. Roedd fe'n hwyl pryd fi'n ffein chwarae fe, ond... I don't know, mae'n ddim cael yr un... Rwy ddim eisiau chwarae fe eto. Ia, fydda, Like, mae dwi. ddim tenu fi nôl fel mae Left Dead 2 yn. Sa'n siŵr beth fel. Peth da nes i chwarae yn hen ffrind yn ddiweddar, de. Fatha, y lle dath Left 4 Dead dod o. Yeah. Uffad yn efo. Fatha mod Half-Life, dio. Oh. Ond mewn ddim.
Beth ydyn nhw, dwi'n trwy thing fi, jo, beth dyn nhw. Ma- A mae'n ddim band, a mae'n faint o mods dros y blynyddoedd o hwnna Ie. yn insane. A ti'n cael chwarae Half-Life cyfa yn 2 players neu 3 players. Ie. Mae'n... Beth ydyn nhw fo? Nice. Mynd trwy thing fi. Beth ydyn. Dyn Alex. Na, beth... O, dwi'n gwybod, ond fydd yn peth. Ie, dwi'n trwy list. Beth ydyn cofio... Sven Co-op. Be co-op? Sven. Sven. S-V-E-N. Ie. O'n i'n A chwarae hwn. then... Ella bod hwnna'n dangos oed fi, o'n i'n chwarae hwn pan oedd yn current. Ie. Ydy hwnna'n am Half-Life 1? Half-Life 4. Mam ddim, no, ti'n technically angen Half-Life 1. So, allu di technically cael hwn am ddim, a just chwarae hwn yn single player Half-Life 1. Oh, wow. Ond mae yna shields o... Ie, mae o'n... So, oedden ni... Rheswm oedd ni chwarae fo, no way o hwn dal yn gweithio ar Windows 10 machines yn 2023. A... Ta be, oedd o'n hollol... Ti'n go, neu rhywbeth yn console i actually gallu joinio servers, ond ar ôl Ie. hynna, mae o'n class. Os ydych chi'n efo nostalgic am Half-Life 1, mae yna hwn. Ie, mae'r Half-Life games, mae'n... Ie. Rwy'n cario Half-Life games. Mae jyst wedi bod yn chwarae trwy Half-Life Blue Shift. O, ie. Mae wedi cwbl o hau Half-Life 1. So nawr rwy'n jyst mynd i gwneud y DLCs o fe. Ac wedyn Half-Life 2. Ond mae'n sylwi faint mor dda mae'r games yn dal yn just rhedeg ar like Windows 10. Like, rwy fi yna'n angen rhoi'r FOV right lan. Ie. A troi bant, troi ar y raw mouse input i cael y mouse actually gweithio yn y game. Ond, yeah, rhedeg perfect. Ond na, dwi'n really argymell chdi'r spin ar Sven Co-op, de. Nice. Mae just yn... Ie, mae pobl... A mae... Ti'n gallu just... Mae bob un map a mission-based things ti'n gallu... Mae just yna i chdi. So ti'n mynd gorau chwilio amdano nhw'n gwbl. Oh, nice. So mae'n... Os yma ti'n mynd gormod o content yna fo. Ond ddoth allan yn January 1999, so... Yeah. Oh, wow. That's pretty good. Ie. Yeah, mae'r modding community o Half-Life yn just insane ydy e. Ie. Like, so just- much wedi dod o hwnna. I mean, roedd Team Fortress, roedd hwnna'n Half-Life mod oedd? Oedd. Be sy'n nuts o hwn ydy... Ced, oedd fi a met fi chwarae online efo'n gilydd, ond sy'n fynd yn stopio chdi agor y consol i cheat Half-Life yn efo. Ond just fi ar Sven, man. Nice. Ti erioed wedi chwarae Half-Life, George? Na, dwi ddim. Dwi wedi gwylio game ail? Ie. Wedi cael ei chwarae, Ie. dwi'n meddwl. Dim heb i chwarae, dwi'n meddwl. Dwi'n gael e, dwi'n meddwl. Ie. Ie, mae'n po am sy'n mynd y sale. Ie. Really cheap. Dwi'n meddwl dwi'n gael e. So fe dwi'n chwarae Half-Life 2 ers Apparently mae Os ti blynyddoedd. yn mynd i chwarae Half-Life, ti angen chwarae like yr original mid Half-Life source. Beth rwy'n Ie, darllen ie. bod Half-Life Dwi- source yn just bad port. Dwi'n mynd joio Black Mesa chwaith, sef y fan-made remake. Na? Yn dan efo. Ie. Rwy heb... Ie. Ie, nhw di... Ond nhw wedi newid y alien levels tipyn bach? Neu... O, dwi'n meddwl. Mae'r Sian alien mynd levels... a chwata ffordd dwi'n nes i stopio ddim. Ond mae'r alien levels yn y original Half-Life yn O, rhy hir. Last- Definitely. Rhy hir. Half-Life 2 fi de, last played December 27th, 2016. Oh, God. A di chwarae Half-Life 2 Deathmatch, dwi'n mynd i chwarae 2012. Oh, weird. Ti bron ddim eisiau bwtio fe jyst i cadw'r Na. timestamp o'na i ti. Na. Na, mae'n hynna de. Iawn te, dwi'n mynd i ddweud. Mae'n mynd i gorffen y stream fyna. Diolch pawb sydd wedi bod yn gwylio.
Diolch pawb sydd wedi bod yn gwylio ar YouTube yn y dyfodol hefyd. Ac gobeithio bod ni gyd gweld ti gyd yn y stream neu'r fideo nesaf. Ideal. Hwyl fawr. Goodbye, Hwyl. ta.